No se trata de negación. It's not about denial. Es evidente que cosas malas pasan todos los días. It is obvious and evident that bad things happen every day. Es evidente que hay circunstancias It's evident that there are circumstances. después de que uno pasa los 45 más o menos, cada mañana uno recuerda que ya no es joven. About 45 seconds after you wake up every morning, you remember you are no longer young. Sí, un día se levantó y le duelen las coyunturas. You wake up and your joints begin to hurt. Algo le duele a uno. Something is always hurting. Y si usted no se acuerda, el gobierno se lo recuerda. And if you don't remember, the government actually sends a kind reminder. Me han llegado 2 cartas del gobierno felicitándome por mis 50 años. I've received 2 letters from the government congratulating me for my 50 years. Una para el examen de la próstata One for the prostate exam y la otra para uno de cáncer, y entonces hay que hacer un examen colorectal, no sé cómo se and llama. there's like a colonoscopy that you have to go through. No son motivos para alegrarse, ¿o sí? They're not moments or motives to get happy, are they? Todos los días uno se acuerda de algo. And every day you remember something. Hay días que tú abres los ojos y te acuerdas que no hay para pagar algo. There are days you open up your eyes and you remember you don't have enough money to pay for something, ¿Cierto que sí? right? O hay días que uno abre los ojos y se da cuenta que la relación con la pareja no está como solía estar. There are days you open up your eyes and you realize your relationship with your spouse is not the way it should be. A veces te abres los ojos y te acuerdas, wow, ¿en qué momento se deterioró tanto la relación con mis hijos? Sometimes you wake up and you say, what time did I lose my connection in my relationship with my children? Entonces, a menos que intencionalmente nosotros hagamos lo que el Señor nos dice que hagamos, So unless we intentionally decide to do what God tells us we have to do, vamos a vivir cada día desde que abrimos los ojos en angustia, en depresión, en tristeza, en ansiedad, en resentimiento, en enojo. we will live every day in anguish, depression, sadness, bitterness, and mourning and anger. ¿Se entiende la dinámica o Do no? you guys understand the dynamics of this? Claro, porque el mundo está diseñado para mantenernos atados a eso. Because the world is designed to keep us tied to this type of stuff. Cuando el salmista David, el rey David, escribió el salmo que dice, When no, King parece que David, es el 51, que dice, alaba alma mía a Jehová. when King David wrote Psalm 51, I No estoy believe, seguro que sea el 51. Pero él escribió un salmo que dice, alaba alma mía a Jehová. he wrote this psalm in which says, "Praise the Lord, O my soul. Alaba alma mía a Jehová. Praise the Lord, O my soul." Uno diría, claro, ese man se despertó en el palacio, en tremenda suite, le estaban llevando un desayuno en bandeja de oro. And you would say, he's waking up in the presidential suite and then somebody's actually delivering some breakfast, nice breakfast to bed in a golden tray. No, no fue así. It wasn't like that. ¿Saben por qué él le tuvo que dar esa orden a su alma? Do you know why he had to command his soul to do that? Porque lo había perdido todo. Because he had lost everything. Porque lo estaban persiguiendo para matarlo. He was being chased after in order for him to be killed. Estaba escondido en unas montañas en un desierto. He was hidden in some mountains on the wilderness. Estaba acusado He was being, por algo, por haber hecho lo correcto, lo estaban acusando de algo. he was being accused for doing the right thing. Estaba completamente perseguido y acosado. Completely chased after and accused. O sea, no había nada natural que él dijera, te alabo, Señor. There was nothing natural for him to lift up his voice and say, "I praise you, God." Entonces él tuvo que hacer algo que todos debemos hacer, So he had to do something that we all have to do, y es tomar gobierno y dominio de nuestras emociones. which is to take control and domain over our emotions. Nosotros no podemos vivir sin emociones, porque entonces dejaríamos de ser seres humanos. Now, we cannot be emotionless because then we would stop being human beings. Pero lo que sí tenemos que hacer es tener dominio sobre nuestras emociones, What we do need to do is have control over our emotions. porque Dios nos hizo para gobernar primero nuestra vida y luego la tierra. See, God created us to govern over our own lives first and then the earth. Entonces, si yo no puedo dominar mi tristeza y termino sumido en una depresión, So if I cannot have control over my sadness and the result of this is a depression attack, quiere decir que mis emociones están dominando mi vida. that means that my emotions are dominating my life. Si yo no logro dominar mi enojo o mi resentimiento y termino para eso de la ira haciendo locuras, If I cannot control my anger or my resentment and I actually end up being a prisoner of my anger, do crazy things, estoy perdiendo el dominio de mi vida, ¿no? I'm losing the domain and control over my own life. Hasta la felicidad hay que dominarla. Even happiness needs to be controlled. Yo mucho antes de ser cristiano tuve un amigo
Way before I became a Christian, I had a friend que se puso tan feliz que su esposa había tenido una hija, who got so happy because he had a little girl, a baby girl. que la dejó en el hospital y se fue a celebrar 8 días con nosotros los amigos. He left her in the hospital and he came and joined us to celebrate for 8 days. ¿Cómo estaría feliz? How happy would he be? Terrible, ¿no? This is awful, isn't it? Una persona que se deja dominar por las emociones. A person that lets the emotions control him. Pero cuando nosotros hacemos lo que el salmista dice cada mañana But when we do what the psalmist says every morning, y lo convertimos en un hábito. and we make this a habit, Yo hubo un tiempo de mi vida que viví en la calle. there was a time of my life that I was homeless. I lived on the street. Entonces cada mañana, So every morning, cuando abro los ojos, when I opened up my y eyes, a veces antes de abrirlos, when I open up my eyes, and even before I open them, lo primero que me doy cuenta es que tengo almohada. the first thing I realize is that I have a pillow. Gracias, Señor, por la almohada. Thank you, God, for my pillow. Gracias por haber amanecido en una cama. Thank you because I woke up on a bed. Gracias, Señor, por mi esposa. Thank you for my wife. Gracias por la ducha. Thank you for the shower. Gracias por poderme cepillar los dientes. Thank you because I can brush my teeth. ¿Saben lo horrible que es uno no tener dónde cepillarse los dientes? Do you know it sucks not to have a place to brush your teeth, Así quiera. even if you want to? Abro la puerta del closet y me quedo mirándolo. I open up the doors of my closet and I started staring at it. Gracias, Señor, Thank you, God, por tener un closet. because I have a closet. Gracias por tener ropa. Thank you because I have clothes. ¿Sabe cómo sale usted a la calle? Do you know how you actually walk out to the street? A comerse el mundo. You just want to devour the entire world Porque su vaso está lleno. because your cup overflows. Pero puede ser al revés. But it could be the other way around. Ay, dormí de mal. Oh, it was such a bad night. Ah, esta cama me está matando. Oh, this mattress sucks. Ah, esta agua ni fría ni caliente. No. Oh, this water is not cold nor hot. Ay, no tengo nada que ponerme. I didn't have anything to put on, to wear. Ay, otra vez estos zapatos. Again, these shoes. Qué pereza. Oh, this sucks. Leche, huevos y pan del desayuno. Milk and eggs and bread again for breakfast. Ay, no, otra vez calor. Oh, it's warm again outside. A veces vivimos la vida así. And sometimes we live our life like this. ¿Y saben cómo salimos a la calle? And you know how we come out to the streets? A ver si algo nos puede satisfacer. To see if there is anything at all that can satisfy us. Sabes que no te esfuerces, nada te va a satisfacer. Now, I'm going to make it easy for you. Don't try so hard. Nothing is going to Nada. satisfy you. Nothing. Ni nadie. Or nobody. Porque es una actitud del corazón. Because this is about an attitude in your own heart. Y es la actitud de entrar a la presencia de Dios por las puertas de la alabanza. No hay alabanza si no hay agradecimiento. This is an attitude of actually walking through the gates of God or heaven with thanksgiving, and there is no praise if there is no thanksgiving. Y entonces te conviertes en una persona con emociones, So we become a person with emotions, pero no emocional. but not necessarily emotional. O sea, no son las decisiones las que toman, digo, las emociones las que toman decisiones. This means that it's not your emotions that are making decisions for you. Y tú dirías, esa es la prédica de hoy. And you would say that's today's preaching. No, estoy diciendo buenos días, ¿cómo están? ¿Cómo amanecieron? I'm actually just saying good morning, how you guys are doing. Y ese es un consejito para tener de verdad, alistar nuestra vida todos los días. And it's a tiny advice just to get ready to face life every day. Antes de una enseñanza, por lo menos la de los domingos, Before teaching on Sundays, at least, este segmento de cantarle al Señor es para provocar eso en nuestro corazón. this part of singing to God is actually to cause this in our hearts. Y a veces se invierten 15, 20, hasta media hora tratando de llevarnos al And sometimes we spend like 20, 15, or even 30 minutes to lead us from that state in which we're like this to the smiley face. pero a veces terminan 30, 40 minutos y todavía mira uno a todo el mundo dónde está. But sometimes after 30 and 40 minutes, you look around and everybody's like this. Ay, ¿a qué hora irá a empezar la prédica? What time is the preaching going to start? Y ahorita a la fija van a pedir plata. And I'm sure they're going to ask for money now. Ah, y otra vez el pastor Iván. Oh, Pastor Ivan again Ya nos vino a regañar otra vez. is here to scold us again. La actitud del corazón lo es todo. The attitude of our heart is everything. Todo. Everything. ¿Ok? All right? ¿Está nuestro corazón dispuesto para recibir una palabra del Señor? Is our heart ready to receive a word from God? Bueno, gloria a Dios. Glory to God.
No ha sido una semana fácil, ¿saben? It hasn't been an easy week, you know. ¿Sabe usted que no ha sido una semana fácil para No Amanecer London? Did you know it hasn't been an easy week for New Horizon London? No ha sido una semana fácil para el mundo, It hasn't been an easy week for the world, indeed, porque el mundo está caído because the world is fallen y necesita a Cristo. and it needs Christ. Y ocurre que una de dos, o la gente no sabe que necesita a Cristo, And either people do not know they need Christ, o los que lo sabemos no lo sabemos cómo acceder a Cristo, or those of us who know, we don't know how to access Christ. o sabemos acceder a Cristo, pero no sabemos que tenemos a Cristo para dárselo a otros. Or we know how to access Christ, but we don't know that we have Him to give Him to other people. Conclusión, el mundo sigue necesitando a Cristo, así estemos llenos de templos por todos lados. Conclusion, the world is in need of Christ, even though we have temples all around the place. ¿Cuántos están de acuerdo? How many of you agree with this? 4 personas. Bueno, el Four resto les people. cuento. El mundo All está right. necesitando a Cristo y usted y yo lo tenemos. The rest of you, this might be news for you. The world needs Christ, and you and I both have it. Y como así sea para guardarlo en el archivo, siempre se necesita un nombre para dar una prédica. And even though it's just to keep it on a, like to save it on a file, we always need a teaching title. Hoy pongámosle a esta prédica ¿por qué hay que llamar pecado al pecado? We're going to name this, Why Do We Have to Call Sin, Sin? ¿Ok? All right? Y vamos a definir rápidamente 3 cosas And we have to give 3 quick definitions, como para poner un fundamento y luego pasamos a lo que Dios nos quiere enseñar. just to give the foundation of the teaching, and then we're going to get into the teaching itself. Tenemos que entender que en el lenguaje de Dios, en la palabra de Dios, en la Biblia, hay 3 maneras o 3 formas diferentes para referirnos al pecado. In the Bible, there are 3 different ways we can refer to sin. Pecado, Sin, iniquidad iniquity, y rebeldía. and rebellion. No es lo mismo. It's not the same. Pecado, Sin, iniquidad iniquity, y rebeldía. and rebellion. Y quisiera que hagamos un pacto antes de empezar. And I would like for us to come into a covenant before we start. Y es que vamos a usar esto para medirnos, We're going to use this teaching to measure ourselves, no para medir a nadie. not to measure anybody else. ¿Vale? All right? Porque si no, aquí en vez de salir reconciliados, van a salir peleados hasta con su pareja. Because instead of being reconciled, you're going to even fight with your own spouse. Ahora que empezamos a decir, desgraciado no solo es pecador, es rebelde. You're going to be like, oh, the son of a gun is not only a sinner, he's a rebellious person too. Y entonces salimos juzgando al otro. So we're going to start judging the other person. Y en vez de sumar, salimos restando. And instead of adding, we're actually subtracting. Entonces, ¿qué es pecado? So what is sin? Es cuando manifestamos la naturaleza del diablo y no la de Dios. It's when we manifest the nature of the devil and not the nature of God. No sé si recuerdan, hace 15 días hablamos de en dónde estamos. I don't know if you remember, 2 weeks ago we talked about where we are at. Vino muy poquita gente hace 15 días. A few people only showed up 2 weeks ago. De que estábamos disfrutando los últimos días de calor. Seems like we were enjoying the last heated days. Pero básicamente, ¿qué fue lo que hablamos? But basically, what did we say? Ya ves que nosotros no entendemos que tenemos que caminar cada día para llegar a ser a la estatura de Jesús, That we do not understand we have to walk every day in order to reach Jesus' stature. sino que nos conformamos. But we actually get conformed. Y que el enemigo de las cosas de Dios no es lo malo, sino lo bueno. And the enemy of the things from God is actually not the wicked things, it's actually the good things. ¿Por qué? Why? Porque nos conformamos cuando decimos, es que yo soy bueno. Because we get conformed when we look at ourselves and we say, hey, you know what? I'm a good person. Yo ya no tomo, I don't drink anymore. yo ya no robo, I don't steal anymore. yo ya no adultero, I'm not an adulteress anymore. ya ni fumo. I don't even smoke anymore. Soy bueno, I'm a good person. ¿o no? Am I not? ¿Cuántos buenos hay acá? How many good people are here? Somos buenos. We're good. Somos tan buenos que venimos el domingo a la iglesia. We're so good that we showed up to church on ¿Cómo Sunday. seremos de buenos? How good are we? Pero eso no quiere decir que estemos anhelando siquiera llegar a la estatura de Jesús, que es el objetivo de la vida cristiana. But that doesn't even mean that we're trying to reach Jesus' stature, which is the objective of the Christian life. Entonces poníamos ejemplos como que cualquier mentirita que nosotros decimos, So we were giving some examples like any little lie that we say. una pequeña mentira, Those are what we call white lies. nos posiciona It would position us con el mentiroso, with the liar, con el engañador por with the naturaleza, deceiver by nature, con la naturaleza del diablo. with the nature of the devil. Pero somos buenos. But we're good. Ay, eso fue una mentirita y piadosa. You know, I was like, it was a white lie. No entender eso Not understanding this
Decimos que somos cristianos, makes us think that we're Christians, pero mentimos, but we yet lie, engañamos, we deceive, robamos. we steal, Así sea el gobierno, pero robamos. even if it's the government, but we still steal. Y hacemos cosas que no son. And we do things we're not supposed to do. Criticamos, We criticize, chismeamos, we gossip, juzgamos, we judge, rechazamos, we reject people, maldecimos, we curse, hablamos mal de la gente, we speak bad of people, le hablamos mal a la gente que amamos. we talk bad to the people we love. Y lo peor que lo hacemos en el nombre de Jesús. And the worst part is that we do it in the name of Jesus Christ. Y pensamos que no pasa nada. And we think nothing's going on. Entonces hace 15 días explicamos So 2 weeks ago, we were explaining cómo esa falta de diferenciación entre lo que son las cosas de Dios y las cosas del diablo nos perjudican. how that lacking in terms of telling what belongs to the things of God and what belongs to the things of this world are actually bad for us. ¿Quedó grabada? Was it recorded? Si usted desea escucharla, de verdad que creo que le va a edificar, pídanla que se la envíen por WhatsApp. No sé cómo. If you want to hear it, you can actually check it in YouTube, I believe, by the end of this week. Entonces, teniendo como base esa enseñanza hace 15 días, So based on this teaching from 2 weeks ago, ¿qué es pecado? what is sin? Cada vez que tú manifiestas algo que no es la imagen, la semejanza, las características del Dios que te creó, Every time you show or manifest something that is not the image, the characteristics of the things of the God that created you, es pecado. that is a sin. ¿Ok? All right? Por ejemplo, For example, una característica de Dios cualquiera, rápido, Give me mira, a que no sea el pastor, characteristic una from God. característica de Dios que a usted le guste. give ¿Cuál? me a characteristic of God that you like. Gracia. ¿Qué es gracia? Grace. What is grace? Dar las cosas a alguien así no se las merezca. It's to give things to people even though they don't deserve it. Los que somos papás, ¿alguna vez su hijo se ha portado tan mal que usted en vez de darle pan quisiera darle palo? If you're a parent, has your son misbehaved in such a way that instead of giving bread, you like to give him a bar? ¿Sí o no? With a bar? Right? Pero usted no va y le pone un candado a la nevera y la alacena y le dice, no me come. But you don't go and you lock your cabinets and you lock your fridge and you say you're not going to eat anymore. Eso es gracia. That's called grace. Un amor inmerecido. It's an undeserved love. Entonces, cada vez que tú no das amor incondicional, estás pecando. So every time you do not give unconditional love, it's called sin. Cada vez que tú le haces sentir a una persona que no se ganó tu amor, Every time you make somebody feel like they do not deserve or earn your love, estás pecando. it's called sin. ¿Por qué? Porque no estás manifestando la Why? identidad de tu padre, Because you're not manifesting the identity of your father, sino la del enemigo. but rather the enemy's identity. Como iglesia a veces cometemos ese error. Por ejemplo, As a church, we make this mistake several times. tal persona necesita ayuda. This person needs help. Ah, sí, pero como no viene a la iglesia, Well, since he doesn't come to church, que se friegue. well, he's screwed. Imagínense. En el nombre de Jesús. In the name of Jesus, of course. Pecamos, ¿sí o no? We're sinning. Otra característica del Señor que a ti te haya gustado, Another characteristic that you like about the Lord, que es fiel. He's faithful. Entonces, cada vez que nosotros somos infieles, So every time we are unfaithful, y sáquelo del contexto sexual. now get it out of the sexual context. Si a mí alguien viene a hablarme mal de Dani, If somebody comes here to gossip to me against Danny, y lo primero que yo hago es, sí, ese Dani es así. and I'm like, yeah, man, that Danny guy is messed up. Sí, no, y usted no sabe la otra. And you Usted don't know solo sabe ese something pedazo, that I venga, le know. cuento el otro. Okay, you tell me just one part of the story. Let me tell you the other part Pero of the luego story. estoy con Dani. And then I'm with Danny. Hermano, tú sabes que tú y yo, a las que sea. Brother, you know that you and I together for anything, together forever. Eso es ser infiel. This is to be unfaithful. ¿Sí o no? Is that right? Cada vez que hacemos eso, Every time we do this, estamos parados en la naturaleza de Satanás. we're standing on Satan's nature. O sea, pecamos. And this means we're sinning. Cada vez que mentimos, Every time we lie, cada vez que tomamos algo que no es nuestro, así sea poquito. every time we take something that does not belong to us, regardless of how little it is. Una muy importante porque la vamos a usar mucho hoy. A very important one because we're going to use it a lot today. ¿Usted sabe qué significa la palabra Satanás? Do you know what Satan means? Acusador. It means accuser. Acusador. Accuser. ¿Sabe que la Biblia describe a Satanás como el acusador de los hermanos? The Bible describes Satan as the accuser of the brothers and Dice la sisters. Biblia en Apocalipsis que es el que está todo el tiempo delante del trono de Dios acusándonos. Revelation says that he is before the throne of God all of the time accusing us. Entonces, ¿qué pasa cada vez que tú acusas a alguien? What happens every time you accuse somebody? ¿En qué naturaleza estás? What nature are you reflecting? ¿Cuál es la de Jesús? What is Jesus' nature?
Dice que Él está sentado a la derecha del Padre, abogando e intercediendo por nosotros. O sea, It la says de Él that- es abogado e intercesor. It says that He seated on the right side of the Father, interceding all of the time for us. So His title or His nature is a lawyer intercessor. ¿Entendemos? ¿Vamos Under- entendiendo? Understanding this? Are you guys getting this? Ahora entienden por qué la Biblia dice que aquel que diga que no peca está diciendo que Dios es mentiroso. Do we understand now why the Bible says that whoever says that you do not sin, you're calling God a liar? Porque cuando uno entiende la definición de pecado, Because when you understand the definition of the word sin, lo único de lo que podemos que apelar es a la misericordia de the Dios. only thing we can appeal to is God's mercy. ¿Quién de nosotros ante esa definición podría decir, no, yo no peco? Out of all of us, who could say under this definition, you do not sin? Muy difícil, ¿cierto? It's really tough, isn't it? ¿Entendemos? Did you get it? Entonces, pecar es cada vez que hacemos algo que va en contra de la naturaleza. So to sin is to do anything that goes against God's nature. La buena noticia es que cada uno de nosotros Now, good news is that every single one of us tenemos acceso a Cristo. have access to Christ. Todo pecado tiene que ser expiado. Every sin needs to be redeemed, Ya. atoned. It needs to be atoned for. Thank you. Todo pecado. Every sin. ¿Sabías eso? Did you guys know this? Imagínate que tú entres a un almacén. So if you come to a shopping or to a Bueno, no te lo imagino. Bueno, pues que ya no aplica. ¿Cuántos conocieron al Dolarama cuando era todo a dólar? how many of you knew the Dollarama when everything was actually at $1? Nosotros llegamos a este país, todo era dólar. When we came to this country, it was $1 for everything. Por eso se llamaba Dolarama. That's why it was called Entonces Dollarama. uno no entraba al almacén a preguntar, ¿y cuánto vale esto? So you didn't come to say, "Hey, so how much is this?" $1. $1. ¿Y esto? And this? $1. $1. Ah, ¿y este iPad? Oh, and this iPad? $1. $1. Todo valía $1. Everything was $1. ¿Ok? All right? Así es el pecado. This is the way sin works. ¿Cuál es el precio de nuestro pecado? Which one is the highest price for our sin? Muerte. Death? No, pero es que yo no maté a nadie, No. yo solo dije una mentirita. But I didn't kill. I actually just lied. Muerte. Death. Pero es que yo no le pegué a mi mamá. No. Wait a second. I didn't beat up my mom. Muerte. Death. Es que yo solo me comí 5 uvas que no eran mías. But I only ate 5 grapes that did not belong to me. Muerte. Death. Porque la paga del pecado es Because the wages of sin are death. muerte. Otra cosa son las consecuencias humanas por el pecado. Now, there's a different thing, which is the human consequences because of sin. Eso es otro rollo, ¿ok? This is a completely different topic, Pero right? espiritualmente, But spiritually speaking, todo pecado cuesta every muerte. sin wages death. Entonces, así fuera por un pecadito, tú tendrías que morir. So even for one little sin, you would or you should die. La justicia de Dios es que todo tiene que volver al balance perfecto. God's justice is to return everything to the perfect balance. Entonces, como Dios es un Dios justo, So since God is a just God, todo tiene que volver al balance. everything needs to be put back to balance. Pecaste, You sinned, tienes que morir. you need to die. Eso se llama la expiación. This is called atonement. Lo que pasa es que el Padre en su misericordia What happens is the Father in His mercy envía a su Hijo Jesús, sends His Son, Jesus nace Christ. sin pecado, He was born without sin. vive sin pecado He lived without sin. y muere no por su pecado, pero por el nuestro. And He dies not for His own sin, but for our sin. Entonces, cuando nosotros pecamos So when we sin y nos damos cuenta, and we realize, Señor, perdóname, God, forgive me. ayúdame, yo no quiero seguir en esto. Help me out. I don't want to do this Señor, anymore. me arrepiento. I repent. Entonces, en ese momento, el Señor diseñó In that moment, God designed que la sangre de Cristo, la vida de Cristo, the blood and the life of Jesus Christ. mejor aún para que se entienda, la muerte de Cristo en la cruz Actually, the death of Christ on the cross paga por nuestro pecado pays for our sin. y quedamos sin pecado. And we are sinless. ¿Entendimos? Do you get this? ¿Entendimos qué es pecado y cómo quedamos sin pecado? Do you get what sin means and how are we sinless? Cool. Okay. Ese es el derecho que tenemos como hijos. This is the right that we are given as children. La otra palabra es The other word is iniquidad. iniquity. Iniquidad es cuando uno peca Iniquity is when you sin y sigue pecando and you keep on sinning y mantiene pecando and you keep on sinning hasta que el pecado se le vuelve algo normal. until the point in which your sin becomes something natural, like a habit or something like Normal. that. It's normal.
Ya no causa arrepentimiento. It doesn't cause repentance. Ya no es cuando uno se da cuenta o alguien le hace caer en cuenta a uno que hizo algo mal y uno dice, "Ah, uy, sí, Señor, perdóname." It's not like when somebody tells you that you did something wrong and you're like, oh yes, I messed up. I'm so sorry, God, forgive me. ¿Se acuerdan cuando el rey Jesús adulteró por allá y mandó matar al marido de la mujer con la que adulteró? David. ¿Jesús? Remember No, when el rey the David, no, Jesús no es no rollos. Remember when King David actually committed adultery with this woman, and after that he actually killed this woman's husband? Les dijeron ese capítulo, no lo hemos leído. You were like, no, I haven't read that chapter. No, fue el rey David, I actually said King Jesus, but I meant King Betsabé. David with Bathsheba, esposa de Urias. the wife of Uriah. Pecado gravísimo, It was a grave sin. gravísimo. It was a really messed up sin. Pero igual, ¿cuál era la paga de pecado? What was the wage of that O de death, esos of that pecados. sin, or those sins? Muerte. Death. Y entonces, nos están llamando. They're calling us. Y entonces va un profeta So a prophet is sent, y por medio de una historia lo hace entender lo que hizo. and through a story, he actually brings them to understanding of what he did. ¿Y qué hizo David? And what did David do? Se arrepintió. He repented. Le dijo al Señor, pequé, He said, I have sinned. perdóname. Forgive me. ¿Y saben cómo quedó David en el corazón de Dios? And do you know how David looked in God's heart? Como un hombre conforme a él. As a man according to his own heart. Terrible, ¿o no? This is horrible, isn't it? O sea, pero fue porque se arrepintió. But because he repented, he got this. ¿Ok? Quedó libre de su pecado. He was set free from his own sin. Entonces, ¿qué es iniquidad? So what's iniquity? Cuando nosotros pecamos, When we sin, seguimos pecando, keep on sinning, mantenemos pecando we keep on sinning, y se nos vuelve normal. and it becomes the norm. Por ejemplo, For example, cuando uno se acostumbró a decir mentiras, when you get used to lying, al punto que la mentira ya no le parecía a uno mentira ni nada malo. to a point in which you didn't think lying was wrong anymore. Un ejemplo que cada vez que lo llamen a uno, diga que ya salí. An example, if somebody calls you, your son picks up the phone and you're like, tell him I'm already out. Salí hace 20 minutos. I'm out 20 minutes ago. I left 20 minutes ago. Tell him. Eso parece ser muy inocente, ¿o no? This kind of seems to be innocent. Es una mentira. It's a lie. Pero cuando ya no caemos en cuenta But when we no longer realize que es pecado, that this is a sin, que manifiesta la naturaleza de Satanás, que es engañador y mentiroso, that it manifests Satan's nature, which is a deceiver and a liar, ya no es pecado, ahora es iniquidad. it is no longer sin. It's called Cuando iniquity. el pecado se vuelve normal, When the sin becomes the norm, se vuelve cultural. it becomes cultural. Una vez escuché un humorista cubano decir algo acerca del homosexualismo There was a Cuban comedian telling something about homosexuality. pero ahora que lo veo ya no me da risa porque ahora ya dejó de ser chiste. But now that I see this, it doesn't cause me to laugh because it's more like sad. Él dijo una vez en Miami, He said in Miami once, digo, yo estoy preocupado so man, I'm concerned. porque la primera vez que yo vine a Florida First time I came to Florida o a Miami, or Miami, ser homosexual era criticado, to be homosexual was wrong. era criticized. It was criticized. Con el tiempo volví With time I came back, y la cosa era tolerada. and thing was tolerated. Acabo de volver de nuevo I just came back again, y la vaina ya es promovida. and now the thing is promoted. Ya tengo miedo de volver porque la próxima vez va a ser obligatorio. Next, I'm afraid of coming back because next time it's going to be mandatory. Fue muy chistoso en su momento, It was funny at the time, pero si nos damos cuenta está pasando. but if you realize it's almost happening. Está a punto de pasar una ley en el Parlamento de Canadá. And in Canada's parliament, there is a bylaw about to be promoted or validated. Ojalá ustedes estén enviando firmas, I hope that you're signing against this, porque si no dentro de poco tú no le vas a poder hacer ni la más mínima insinuación a tu hijo acerca de su conducta sexual o vas preso. because if something doesn't change, you won't be able to even give guidance in regards to the sexual orientation of your children because you can be taken to jail. Conclusión, se volvió obligatorio. Conclusion is almost mandatory. Entonces la inmoralidad sexual era pecado, Sexual immorality used to be a sin. ahorita es iniquidad. Now it's an iniquity. ¿Por qué ahorita es iniquidad? Why is it an iniquity now? Es normal, Because it's the norm. es normal. It's normal. Es más, en este momento usted le dice a un joven que tener relaciones sexuales
es pecado y lo miran como, este man de qué planeta es?". Actually, if you tell a young person that to have sexual intercourse with their girlfriend or boyfriend is a sin, they're like, okay, which planet are you from? Oye, qué retrógrados. Like, what's going on with you? ¿Qué te pasa? What's wrong with you? ¿Ustedes saben que somos el único país del mundo que tenemos legislada la zoofilia? Did you guys know that we are the only country in the world that in which zoophilia is legislated? Aquí no solo es legal, sino regulado. Su perro, su pareja, tiene derechos. Not only is it legislated but regulated. If your spouse is your dog, there are rights, or he is entitled, or it is entitled to stuff. Se volvió normal. It's the norm. Eso ya no es pecado. This is not a sin anymore. Es iniquidad. It's iniquity. Cuando uno dice, pues si es que todo el mundo lo hace, When you say, well, everybody else is doing it, ya no se empieza a ver mal. then you don't see it as a bad thing anymore. ¿Por qué? Why? Porque todo el mundo lo hace, Because everybody's doing it. ¿o no? Isn't it right? En Latinoamérica, aquí también, pero hablemos de Latinoamérica, En- vamos a tirarle tan duro a Canadá. Now, in Latin America, because we're going to stop talking about Canada for a sec, Todo el mundo roba. everybody steals. Lo que pasa es que en los altos niveles ya no se llama robo ni atraco, se llama corrupción. What happens is that in the high levels, it's called just corruption. ¿Qué es corrupción? What is corruption? Robar millones de dólares perjudicando a todo el pueblo, To steal millions of dollars damaging your people. ¿o no? Isn't it right? ¿Sí o no? Right? Pero pareciera que es más feo el que va y le arranca una cadena a alguien y sale corriendo. But it looks worse when you get mugged and somebody just takes your lays away and steals it and runs Ese es un away. ladrón vulgar. That is a thief, is a thug. El otro no, el otro es el doctor fulanito. The other one is Dr. Something. Se robó 1.500 millones de pesos, pero es doctor. He stole $1 million, but he's a doctor. ¿Se entiende lo que estoy diciendo? Do you guys understand Y this? se volvió tan común que el cáncer de Latinoamérica es la corrupción. And it was so common that the cancer of all Latin America is called corruption. Y es normal. And it's the norm. Es tan normal que para posesionarse en un cargo público, los que están arriba preguntan, bueno, ¿cuánto va a pasar usted ahí? It is so normal that in order for you to actually take that public space, people would actually ask you, how much are you willing to pay? Para licitar y ganar un contrato es, bueno, ¿cuánto van a pasar por debajo de la mesa para estudiar, abrir siquiera su... To visit, to win a Su contract, proyecto. you have to go meet with them and say, okay, how much I'm going to pay you guys under the table. Es tan normal que te para la policía a sacarte un ticket. Me pasó en el último viaje, pararon a mi hijo. It's the normal thing. Actually, we got pulled over in the last trip. My son got pulled over. Y la pregunta del oficial fue, deme 50,000 razones para no sacarle el ticket. The officer said, give me $50/reasons in order for me not to take you or to give you a ticket. Es normal. It's the norm. Entonces ya no es pecado, ahora So es it is no longer a sin. It is now iniquity. iniquidad. Iniquity. ¿Cómo está de terrible el mundo, no? How is this world ¿Sí o no? deteriorating, isn't it? Recuerden que hicimos un pacto antes de empezar. Remember, we made this covenant before we started. No era para medir el mundo, We're not going to talk about the world ni or a nadie más. anybody else. ¿Estoy en pecado? Am I sinning? Sí, Señor, perdón. Yes, Lord, I'm so sorry. ¿Estoy en iniquidad? Am I in iniquity? Se me volvió normal Is this the norm for my life? mentir, To lie, robar, to steal, criticar, to criticize, juzgar, to judge, acusar, to accuse, no perdonar. not forgiving? Se me volvió normal. It's normal. Quiere decir que es iniquidad. Then it means that it's an iniquity in my life now. ¿Por qué es tan importante entender esto? Why is so important to understand this? Porque la Biblia no dice sus pecados han llegado a un nivel inaguantable. Because the Bible doesn't say the level of your sin is unbearable. Dice sus iniquidades It says your iniquities llegaron a un nivel que ya no se puede tolerar. have come to a point in which is no longer tolerable. Porque fue destruido Sodoma y Gomorra. Why was Sodom and Gomorrah destroyed? Porque su iniquidad llegó a un nivel que ya no tenía, no Because cabía más. their iniquity reached a level in which there was no possible space for more. Entonces el juicio tenía que venir. So the judgment had to come. ¿Por qué? Why? Porque cuando el pecado se vuelve tan normal, Because when sin becomes so normal, se pierde toda esperanza de arrepentimiento. every hope for repentance is lost. Entonces, si ya no hay arrepentimiento y no va a haber, So if there is no longer repentance, no queda sino el juicio. there is no other thing left but judgment. ¿Vamos entendiendo? Are you guys getting this? Yo anhelo que el Espíritu Santo ponga un temor de Dios hoy en nosotros, And my desire is for the Holy Spirit of God to place a fear in us
Hay personas, o mejor dicho, hay ocasiones en que sucede algo y es que una persona peca There are times in which a person sins, y después peca otra vez and then they sin again, y después peca otra vez and then they sin again. y no pasó nada. And you're like, well, nothing happened. Debe ser que este pecado no es tan grave. Maybe this sin is not as bad. Ve, esto no es pecado. Well, maybe this is not even a sin. No sé. I don't know. Una vez confronté a una persona en la iglesia que estaba en infidelidad, estaba engañando a su esposo. Once I actually confronted a person who was being unfaithful to their spouse. Confronté a la mujer que estaba siendo infiel y al hombre con el que estaba siendo infiel. I confronted the woman that was being unfaithful and the man that she was being unfaithful with. El hombre se arrepintió y hasta se fue del país. The man actually repented and left the country even. Y ella me dijo, She "Es que told yo me no this. creo que eso sea pecado. I don't really believe this is a sin. Y yo, no, pues yo no estoy pidiendo que me creas a mí, estoy pidiendo que, mira, la Biblia lo dice. And I said, I'm not asking you to believe me. I'm actually telling you because the Bible says so. ¿Y sabe qué me dijo? And do you know what she said? A ver, y si es pecado, entonces ¿por qué Dios me bendice financieramente? Okay. Porque a mí me va muy bien. So if it's a sin, why is God blessing me in my finances? Because I'm doing financially very well. Entonces hay veces que uno llega a convencerse de que el pecado no es grave porque no ve consecuencias inmediatas. So sometimes you kind of convince yourself that the sin is not that bad because you don't see immediate consequences. Pero la Biblia dice que el pecado va sumando, va sumando, va sumando, se vuelve iniquidad, se vuelve normal hasta que la iniquidad llega a un momento en que ya no hay otra sino juicio. But the Bible says that the sin accumulates to a point in which it becomes iniquity, and the iniquity adds up to a point in which is unbearable. So the only thing left is judgment. ¿Saben cuál es el minuto antes del juicio? You know what the minute right before the judgment is? La rebeldía. Rebellion. ¿Cuál es la rebeldía? What is rebellion? Cuando en su misericordia When in His mercy, Dios manda a alguien a que te hable. God sends somebody to talk to you. Te da la puerta de salida. It opens up a door for you to show you a way out. Te muestra cómo salir de ahí. Shows you the way out. Y tú haces esto. And you do this. Déjeme solo. Leave me alone. Eso se llama rebeldía. This is called rebellion. La Biblia dice que la rebeldía es como la adivinación, And the Bible says that rebellion to God is like witchcraft, que es abominación al Señor. which is an abomination in the eyes of the Lord. La persona rebelde The person who is rebellious es la que peca, is the one who sins. se le vuelve normal pecar, It becomes normal for them to sin. y cuando escucha lo que Dios le dice, And when he hears what God is saying, y so yo me acuerdo que cuando yo era niño no le pegaban por hacer esto. I remember that when I was a little le kid, pegaron sus I abuelitos would o su get papá por hacer spanked if esto. I would do this. ¿Sí? Did you get it too? Ahora no, ¿sí o no? Not anymore. Ahora, They're like, ah, mira tan divina mi niña, and oh, it's so tan cute. hermosa, She's so cómo cute. expresa sus You emociones, see how she's expressing herself? cómo tiene de autoridad. You see her authority? Ay, papá, a mí Oh. me quitaron la autoridad punta golpes Boy, that authority was taken from me, actually beaten out of me, por una sencilla razón. for one simple reason. ¿Qué significaba esto? What was this? A mí no, I don't care. I don't Eso care. significaba, I don't care. A mí no me importa. I don't care. Acuérdense que no es para juzgar a nadie. Remember, this is not to judge anybody else. ¿Cuántas veces le has hecho así al Señor? How many times have you done this to God? Dios nos habla de muchas maneras, no solo a través de predicadores. See, God talks to us in different ways, not only through preachings. Yo sé que uno se gana la fama de, ay, que otra vez va a regañar. And I know that I kind of deserve, or you deserve that Lo the que fame that pasa es says, que oh, regañar en again. el ambiente religioso se pone una palabra más fancy. He's going to scold us, and this is scolding time, and this is scolding word. It is a fancier one for the religious environment. Exhortar. He's going to exhort us. ¿Cierto? Ay, nos exhortó. Oh, he exhorted us. O sea, nos pegó un vaciador. Basically, this means that he scolded at us and yelled at us. Pero no. But no, Muchas veces usted lee o ve algo en la televisión many times you can watch something in the sin que TV sea cristiano without it even being Christian, y ahí Dios le está diciendo, eso que está haciendo es lo mismo que tú estás haciendo. and God says, what you're seeing in the movie right now is what you're doing right now, ¿Cierto? right? A veces pone un amigo que nos habla. Sometimes a friend comes closer and talks to us. A veces un familiar. Sometimes a family member. Por lo general nuestro cónyuge. Generally, our spouse. Esa es la razón por la que más pelean los cónyuges. And that's actually the reason why the spouses fight the most. Porque Dios los usa para decirle a su cónyuge lo que está mal. Because God used them to tell their spouse what's wrong with them. A veces hasta nuestros propios hijos nos muestran. Sometimes even our own children do this. Muchas veces hasta la naturaleza nos muestra lo que está mal. Nature itself shows us what's wrong.
Pero Dios usa de todos los medios porque Él no quiere que ni uno solo se pierda. But God speaks through every means because he doesn't even want one person to be lost. Segunda de Pedro 3:9. 2 Peter 3:9. El deseo del Señor es que ni uno solo se pierda, God's will is for not even one to be lost, sino que todos procedamos al arrepentimiento. but for everyone to go towards repentance. Entonces sigamos con la evaluación. So let's move on with our evaluation. ¿Pecas? Do you sin? ¿Hay iniquidad? Is there iniquity in your life? ¿Hay rebeldía? Is there rebellion now? Nunca el Never. juicio o el castigo viene antes de que la persona le dé la espalda a Dios. Never does judgment come before the person turns their back on God. Ese fue el oficio de los profetas. Cuando tú lees el Antiguo Testamento es esto que yo estoy diciendo expresado en todo el Antiguo Testamento. This is what the prophets are about. If you read the Old Testament, it's basically what I'm telling you, expressed throughout all the Old Testament. Si tú lees Primera y Segunda de Crónicas, Primera y Segunda de Reyes, por ejemplo, You read First and Second Book of Chronicles, First and Second Book of Kings. verás que todos los capítulos van igual. You'll see every chapter goes the same. Y subió al trono el rey Pepito. And then the throne was occupied by King whatever. Y ese rey hizo lo que le agrada al Señor. And that king did what was pleasing to the Lord. Se arrepintió de los pecados de sus padres. He repented from his father's sins. Y entonces la nación floreció. And then the nation flourished. El Señor lo respaldó. The Lord backed him up. Construyó esto. He built this. Venció tales enemigos. He defeated these armies. Llevó a la gente a adorar al Señor. He led the people to worship in God. Después lees otro. And you read another Y chapter. el rey fulanito And the king whatever, hizo todo lo que no le agrada al Señor. he did everything that was against God's will. Y entonces lo vencieron sus enemigos. So he was defeated by his enemies. Terminó exiliado preso en no sé dónde. He ended up exiled and in prison. El pueblo terminó esclavo. The people was enslaved. Completamente la relación. And is a correlation like this all the time. Tú dirás, bueno, pero es que esos eran reyes. Maybe you say, okay, well, that's because there were kings. Según el nuevo pacto y gracias a la sangre de Cristo, tú eres rey. According to the new covenant and thanks to the blood of Jesus Christ, you are kings Tú and eres queens. reina. You are queens. ¿Estás escuchando al Señor? Are you listening to God? ¿Entendemos la diferencia entre pecado, rebeldía e iniquidad y rebeldía? Do we understand the difference between sin, iniquity, and rebellion? Ok. Good. Ahora, otra pregunta Now, my following question is, que a veces genera muchos problemas en nosotros los cristianos. sometimes this brings a lot of trouble for us Christians. ¿Debemos juzgar o no juzgar? Should we judge or not judge? ¿Por qué? Porque hay versículos en la Biblia que nos dicen no juzguen a nadie para que no sean juzgados. Because there are verses in the Bible that says, do not judge anybody so that you won't be judged. Pero también la misma Biblia nos dice juzguenlo todo. But also the same Bible says, judge everything. ¿O no? Isn't it? De Right. hecho, la Biblia dice que la iglesia es la que tiene que juzgar. The Bible actually says that it is the church that is supposed to judge. Entonces queda uno al fin que gallo, gallina, ¿juzgamos o no? So you're like, so is it yes or is it no? Do we judge or do we not? Acuérdense que cuando hacemos algo diferente a como Dios lo hace, And remember that every time we do something different from God's way, nos ponemos en el lugar de Satanás. we are taking Satan's place. Y ahí Él nos... And that's where we get slain. En el libro de Romanos, And the book of Romans, el apóstol Pablo desgrana muy bien todo el asunto del pecado y la culpabilidad. Apostle Paul breaks down very well this sin thing and guilt sin. Guilt Especialmente en thing. el capítulo 5, 6, 7 y 8. Especially chapters 5, 6, 7, and 8. Y por resumir o por concluir, o más bien por acotar lo que él concluye, And just to make the long story short, él llega a un momento en que dice, no soy yo el que hace lo malo, he comes to a point in which he says, it is not I who does evil. es el pecado It is sin que habiendo encontrado una oportunidad en mí, who found an opportunity in me hizo lo que estaba mal. and it did what was wrong. ¿Ok? All right, Dejémoslo hasta ahí. let's just leave it there. Entonces él está diciendo que él no era culpable, So he's saying it's not I that am guilty. que el culpable era el pecado, He's saying that the one that was guilty was sin. ¿ok? All right, Pero pasó algo. but something happened. El pecado encontró una Sin, oportunidad, digámoslo así, una puerta abierta para entrar. sin found an opportunity. This is called an open door to come in. ¿Están entendiendo eso ahí? You guys following?
quiero que diferenciemos dos palabras muy importantes para entender cómo piensa Dios. We need to differentiate two very important words to understand God's procedure. No es lo mismo tener la responsabilidad o ser responsable de algo que ser culpable. It is not the same thing to be responsible of something that being guilty of something. ¿Ok? All right? ¿Quién es el culpable? Who is the one that's to blame? El pecado. Sin. ¿Quién es el responsable de no dejarlo entrar? Who is the responsible not to open that door? Di conmigo, yo. Repeat after me, myself. ¿Ok? All right? Entonces, So, también eres responsable de sacarlo de tu vida. you are also responsible for kicking this sin out of your life. En el libro de Santiago el Señor dice, pecadores, límpiense las manos. In the book of James, the Lord says, you sinners cleanse your hands. Santiago 4. James 4. ¿De quién es la responsabilidad de limpiarse las manos? Whose responsibility is it to clean your own hands? Myself. Responsabilidad. My responsibility. ¿Qué pasa? What happens? Si yo no soy responsable de separarme del pecado, If I am not responsible of separating myself from sin, Romanos 8:18 dice que Dios es justo y tiene que castigar al pecado. Romans says in 8:18 that judge or God is fair and he has to punish sin. Tiene que castigar el pecado. He must punish sin. ¿Cuántos han visto Spider-Man 3? How many have you watched Spider-Man 3? ¿Es en donde sale Venom? That's where Venom shows up. Sí, ¿cierto? Yeah. No, pero solo 4 no me sirve el ejemplo. Only four? Solo los que tenemos mente de niños. Only of you who have a O 5 niños. child like mine or 5 children. Ok. Entonces no me sirvió el ejemplo. No good anymore, the example. Pero se quedaron con la curiosidad de qué pasa en But Spider-Man. you're ¿sí o no? curious about Spider-Man, right? Hay una sustancia mala que se llama Venom There is an evil substance, it's called venom, que da muchos poderes. and it empowers you, it gives you super abilities. ¿Ok? Y entonces hay un muchacho que toma esa sustancia y se vuelve un superhéroe, pero malo. So there is this guy who actually uses this substance and he become a villain, a superhero, but a villain. Y entonces se enfrenta con Spider-Man. And he faces a Spider-Man. Pero Spider-Man no quiere matar al muchacho, But Spider-Man doesn't want to kill the guy, pero necesita matar a Venom, but he needs to kill Venom, which is the porque Venom substance, está haciendo daño. because Venom is the one hurting the people. Y llega un momento en que encuentra que por el sonido de una campana logra que Venom se separe del muchacho. And so he hears that by the sound of the bell, Venom starts detaching itself from from the guy. Entonces hace como un cage, una celda, So he makes like a cage with tubes, like metal tubes, y empieza a pegarle a los tubos. and he begins to bang on the tubes. Y el sonido hace que Venom se separe del muchacho. And the sound separates Venom from the kid. Él saca al muchacho del cage, de la celda esa de la... He gets the kid out of the cage, y le manda una bomba a Venom. and he throws a bomb towards Venom. ¿Pero qué creen? But what do you think En happened? el segundo que la bomba va a explotar, At the second that the bomb is going to go in, el muchacho se abalanza encima de Venom y lo abraza. the guy jumps over Venom and embraces it. Adivine qué le pasó al muchacho. Guess what happened to the kid? No va a salir en Spider-Man 4. He's not going to show up in Spider-Man 4. Exactamente lo que pasa con el pecado. This is what happens with sin. Dios no puede declarar inocente al culpable God- porque dejaría de ser Dios. He cannot call the guilty innocent because that would mean he would stop being God. Y Él tiene que aplastar el pecado. And he needs to smash down sin. Eso tiene que pasar. This needs to happen. A menos Unless que tú te separes responsablemente del pecado. you responsibly separate yourself from sin. Entonces el Señor va a destruir el pecado, So God will destroy sin, pero no te va a destruir a ti. but he's not going to destroy you. Esa es la gracia de Dios. This is grace. ¿Pero de quién es la responsabilidad? But whose responsibility is it? Porque Él no quiere destruir a nadie. He doesn't want to destroy anybody. Juan 3:16. John 3:16. Porque tanto amó Dios al mundo For God so loved the world, que envió a su único hijo he sent his begotten son. para que ¿qué? So that what? Todo, diga conmigo todo. Repeat after me. Everyone Todo aquel Everyone. que en Él crea no se pierda, sino que tenga vida who eterna. believes in him won't be lost, but would have eternal life instead. Entonces, si el deseo de Dios es que todo el mundo se salve, que nadie se pierda, So if God's desire is for nobody to be lost, porque todos los días hay gente que se pierde, why are there people getting lost every single day? porque es la voluntad de Dios que se pierdan. Is it God's will for them to be burnt?
Porque teniendo la capacidad It's because having the capability de no rebelarse a Dios, of not being rebellious towards de God, escuchar su palabra, of listening to His word, de aceptar a su Hijo, accepting the Son, de empoderarse de su espíritu empowering and taking ownership of their own y spirit, separarse del pecado, separating themselves from sin, deciden voluntariamente decir, they voluntarily decide to say, yo soy cristiano, I am a pero Christian, no vivo en Cristo, but I don't live in Christ. vivo en Satanás. I live in Satan. Mintiendo, Lying, robando, stealing, no perdonando, not forgiving, juzgando, judging, acusando, accusing, viviendo en inmoralidad sexual living in sexual immorality, y pensando, pero como soy cristiano, and thinking, but since I am a Christian, voy para el cielo. I'm going to heaven. No he visto que no va. Don't dress up because you ain't going. Y a mí, gracias a Dios, nunca fui a una escuela de teología. Now, thank God I was never sent to a theology school. Así que a mí cualquier discusión entre que Calvino, que Arminio, que... So any discussion and arguments between Armenians and Calvinists, Así como dijo, I don't care. just I don't care. Porque Jesús dijo. Because Jesus said. Y lo único que importa es lo que Jesús dijo. And whatever really matters is whatever Jesus said. Es la palabra de Dios. And it is the Word of God. Y es el Espíritu Santo. And it's the Holy Spirit. No Arminio ni Calvino. Not Arminius, not Calvino. ¿Estoy siendo claro? Is that clear? Yo no sé si a ti tu teología te enseñaron que tú hacías una oración y no importaba si pecabas, vivías en iniquidad y eras rebelde, ibas para el cielo. No es bíblico. I don't know if you were taught in your theology that you just made a prayer and then you could just live on with your same filthy lifestyle and then you would go to heaven. It is not biblical. Porque si Dios no castiga el pecado, Because if God does not punish sin, deja de ser Dios, He stops being God. deja de ser justo. He stops being righteous. No hay manera de que Jesús llame inocente al que peca. There is no way on earth that Jesus can call innocent to the one that's guilty. A menos que esa persona Unless that person reconozca la gracia de Dios admits and recognizes God's grace, y reciba ese regalo de amor receives the gift of love, en que Cristo, el Hijo de Dios, toma su pecado in which Christ, the Son of God, takes away his sin, como hizo Spider-Man, as the Spider-Man did, que toma a este muchacho takes this guy, y hace todo lo que tiene que hacer para que Venom lo suelte, and he does everything so that Venom will let go of this guy. lo separa de He él, separates it from that lo Venom. separa del pecado He separates us from sin para poder castigar el pecado. in order to punish sin. Pero Él ya lo ha hecho por todos nosotros. But he's done it for all of us already. La pregunta es, The question here is, church, como el chico de Spider-Man, like this guy from Spider-Man, tú vuelves y te arrojas a abrazar el pecado. are you so attached to your sin that you're jumping back in it? ¿Y de qué más de uno va a salir hoy a ver Spider-Man 3? I know you guys, more than one is going to watch Spider-Man 3. No sé si me estoy haciendo entender. And I don't know if I'm making myself clear here. Porque cuando ocurren situaciones como la que ocurrieron esta semana, See, like when situations like the one that happened last week happen, y si usted no sabe qué pasó, and if you don't know what happened in the church, eso le pasa por no venir a la iglesia or los with the domingos, church, that's what you get for missing church on Sundays. uno queda muy confundido. You were really confused. Entonces Dios falló, So did God fail then? entonces Dios se equivocó, Did God make a mistake? entonces Dios es injusto, Is God unrighteous? entonces Dios no es correcto, Is God not right? entonces todo esto es una farsa. So this is all a facade? No, No. ni Dios falló, Neither God failed. ni Dios es injusto, Neither is he ni esto unrighteous. es una farsa. Neither is this a facade. Pero cuando Dios nos creó, But when God created us, nos dio algo que no le dio a ninguna otra cosa en la he creación. gave us something he did not give to any other creature in creation. Y es la capacidad de amarlo The o no amarlo. ability of loving him or rejecting him or not loving him. El amor es un acto de decisión. Love is an act of your will that implies decision. Y amar a Dios es obedecerlo And loving God is obey him, to obey him, y aceptar su amor. and to accept his love. Amar a Dios es aceptar a Cristo. To love God is to accept Christ.
pero no de una manera poética. but not in a poetic type of Te abro las acceptance. puertas de mi corazón. I open up the door gates of my heart. Ven y siéntate en el trono de mi corazón. Come here and sit down in the throne of my Listo, ya heart. soy salvo, voy para el Yeah, cielo. I'm saved already. Let's go to heaven now. ¿Really? Really? No, no es por decirlo. It's not because you said Es it. por vivirlo a diario. It's because you live this on a daily basis. Si realmente tú estás sentado en el trono de mi corazón, If you truly are sitting down in the throne of my heart, eso quiere decir que mi mente, this means my mind, I le ordeno responsablemente am commanding responsibly to my mind que haga los deseos del rey que está en el trono. to follow the desires of the king that's on the throne. Pero yo no puedo decir que él es el rey de mi corazón. But I cannot say he's the king of my heart. Pero con mi mente estoy decidiendo hacer lo que a mí me da la gana. And with my mind, I'm just choosing to do whatever the heck I want. Porque eso quiere decir que yo soy el rey. Because then that means I am the king, not him. Pero le estoy echando la culpa a Cristo de que él es el que está haciendo las cosas mal. And then I'm blaming God on doing things wrong in my ¿Se life. entiende lo que estoy diciendo? Do you get what I'm trying to say? Porque si no entendemos la naturaleza del Padre, If we do not understand the nature of the Father, nos confundimos we will get confused. y empezamos a pensar, ¿y por qué Dios permitió? And we will begin to say, why did God permit this to happen? Porque cuando creó al ser humano le dio el permiso de tomar sus propias decisiones. Because when He created human beings, He enabled them to make their own decisions. Y tú tienes ese privilegio. And you have that very same privilege. ¿Estás decidiendo pecar? Are you choosing to sin then? ¿Estás decidiendo vivir en pecado hasta que se vuelva una iniquidad? Are you choosing to sin over and over until it becomes an iniquity? ¿Estás decidiendo ser rebelde a lo que Dios te Are da? you deciding to be rebellious towards God? Es una decisión. It's a decision. El Señor, tal vez una de las cualidades más hermosas del Señor es la paciencia. One of the most beautiful qualities to me about God is patience. En 2 de Pedro 3:8, 2 Peter 3:8. el apóstol Pedro está diciendo, hay mucha gente por ahí que andan diciendo que a Dios se le olvidó, He says there are lots of people around saying that God forgot, que eso son mentiras las promesas de Dios, that His promises are lies, porque Él prometió que iba a venir a juzgar because He promised that He was going to come to judge, y no ha venido. and He hasn't come. Y la respuesta inmediatamente es, And the immediate answer to this is, Él no se le ha olvidado su promesa. He did not forget His promise. Él sencillamente en su infinita paciencia Simply in His unending la patience, está retrasando, He is delaying His promise. porque si Él viniera ahorita, Because if He came right now, la mayoría nos íbamos para el... most of us will be burning in hell. ¿Sí o no? Right? Pero Él está retrasando su promesa But He is delaying His promise por su amor, because of His love, su misericordia, His mercy, su gracia, because of His grace, porque Él no desea que ni uno solo se pierda, because He does not want for even one of you to get lost, sino que todos se arrepientan. but for everyone to repent. ¿Vamos entendiendo las características de Dios? Are we following these characteristics from God? Un Dios justo. It's a righteous God. Entonces terminemos con esto. So let's wrap up with this. ¿Y por qué digo terminemos? Why am I saying to finish or to wrap up? Porque el primer objetivo, no mío, pero creo que lo que el Señor puso en mi corazón, créame que no es fácil venir a predicar un domingo como hoy. Now, trust me, it's not easy for me to preach on a Sunday like today, but I believe that what God has placed in my heart, Porque pónganse en mis zapatos. and it's not easy because try to put yourself in my ¿Qué shoes. predico? What do I preach about? Ustedes no saben lo que le clama a Dios por una palabra. You have no idea how much I have cried out to God for the right word. Lo primero que el Señor me dijo, quiero que todo el mundo entienda And the first thing He told me is, I want everyone to mi understand corazón. my heart. El corazón de un padre que llora cuando ve que sus hijos pecan. The heart of a father who weeps every time his children sin, Pero porque es justo. but because He's righteous. Si su hijo no se arrepiente, If His children do not repent, tiene que pagar. they need to pay. Si no, dejaría de ser justo Otherwise, He would stop being just, y nos corrompería. and He would make us corrupted again. Pero eso no lo hace un mal padre. But that's not what an evil Eso no lo hace un mal padre. that's not done by an evil father. Parábola del hijo pródigo. The parable of the prodigal son. En ningún momento el padre salió a perseguir al hijo, a decirle, no, no, hermano, que se va a acostar con esas viejas. No, no, no hagas la platica en eso. At no time did the father follow his son, say, hey, don't waste your money on prostitutes, don't lay with them, don't do this, don't do that. You'll never see this.
Pero si ves a un padre esperando todos los días But you do see a father that awaits every day a ver si su hijo se arrepiente to see if his son will repent y vuelve a él para recibirlo. and return to him so that he can embrace him back. Esa es la primera parte. Y lo último, ya para terminar, And now, just to finish, les dije, ¿cuál es la diferencia entre juzgar? ¿Juzgamos o no juzgamos? I told you what is the difference between judging or not judging. Do we judge? Do we not judge? El Señor nos llama a juzgar el pecado y llamar al pecado como es. God calls us to judge sin and call sin what it is. ¿Ok? All right? ¿De qué pecado estamos hablando esta semana? What sin are we talking about this week? Inmoralidad sexual. Sexual immorality. ¿Sí o no? Right? Así lo llama la Biblia. This is what the Bible calls it. Inmoralidad sexual. Sexual immorality. Hay un problema en nuestras mentes. There is a problem in our Y es minds, un problema de priorización. and it's a prioritization problem. Y es que para nosotros inmoralidad sexual depende And it is that for us, sexual immorality depends on several factors. Y vuelvo y digo, por favor, porque si no esto puede ofender a alguno. And I'm going to say this again because I don't want anyone to you may get offended by Yo this. estoy hablando de la parte espiritual de cómo Dios lo ve. I am talking about the spiritual way of how God sees Por this. supuesto que en lo natural las consecuencias son diferentes. Of course, in the natural world, the consequences are different depending on what type of sin. Pero en lo espiritual But in the spiritual world, es igual de grave it is so bad. el que ve pornografía o la que ve pornografía The one that's watching porn que el que abusa a un menor. that the one that is abusing a minor. Vuelvo y aclaro. I'm going to be clear again. Legalmente, Legally speaking, humanamente hablando, humanly speaking, es mucho peor esto. this is way worse. Pero delante de Dios But before our God, es exactamente igual. it's exactly the same. ¿Están escuchando? Are you guys listening to Porque me? es que a veces nosotros nos creemos mejor o más buenos que los demás. Because sometimes we believe ourselves to be better than other people. ¿Y saben por qué? And do you know why? Yo nunca haría algo como eso. I would never do such a thing. ¿Saben qué dicen los estudios recientes de psicología y de comportamiento humano acerca de los estragos de la pornografía? Do you want to know what scientists and psychologists, behavioral studies say about pornography? Que es como la droga. It is like a drug. Afecta las mismas partes del cerebro. It affects exactly the same parts of your brain that the drugs do. Estimula las mismas partes del It cerebro stimulates the same parts of the brain than a drug. y provoca los mismos neurotransmisores. And it causes the same neurotransmitters to do the same thing. Y empieza a provocar algo con el tiempo, And with time, it causes something to happen. que la psicología llama desensibilización. Psychology calls this desensitization. Por ejemplo, For example, alguien empieza a consumir pornografía you start consuming pornography. y digamos que cuando comienza dice, uy no, yo tener sexo con alguien de mi mismo sexo, qué terrible. And maybe you begin and you say, okay, no, I wouldn't have sex with somebody from my same gender. No, no, no. That's awful. Con el tiempo de consumir pornografía With time, as you move on consuming pornography, va a afectar incluso anatómicamente su cerebro, in your anatomy, it actually affects your brain que lo que era inconcebible in such a way that what used to be inconceivable and unacceptable se empieza a volver deseable, becomes desirable. porque produce en la mente humana el deseo de repetir aquello que continuamente se ve. Because it produces in your human brain the desire of repeating what you constantly watch. Y entonces les dije que pasaba lo mismo con la droga. So I told you it happens the same thing with the drugs. ¿Qué pasa con la droga? What happens with drugs? Y usted dice, no, es una probadita, And maybe you say, no, I'm just going to give it a little taste and no that's hace it. daño. That's not going to hurt anybody. Todo el mundo lo hace. Everybody does it. Pero resulta que con el tiempo But with time, ya una probadita no es suficiente. a little taste is not enough. Yo fui adicto. I was an addict. Yo empecé con un aguardiente, I began with drinks, with alcohol. One shot. Tenía 13, 14 años. I was 13 or 14 years old. Con el tiempo, With time, uno no era suficiente para one was sentirme, not enough for me to feel good. ya necesitaba 2, I needed 2, y después 3, and maybe 3, después 4, and after 4, después media, and then half bottle, una garrafita. and then just a whole one. Ya no era solo los viernes, Now it was no longer Fridays. pasemos derecho hasta el sábado. Let's do all the way through Saturday. Ya no era solo el fin de semana, No longer the weekend a anymore. veces hasta un lunes. Maybe sometimes Mondays. Y eso pasa con la droga. And that's what happens with the drug. Se empieza con algo. You begin with something. Y hay gente que ha terminado en las calles. There are people that are homeless now. Lo mismo pasa con la pornografía. The same thing happens with porn.
Solo esto y un poquito. Just this and a little bit. ¿Estamos entendiendo lo que el Señor quiere que entendamos? Are we following what God wants us to understand? Claro que debemos juzgar el pecado, Of course, we need to judge sin. pero lo que no podemos juzgar What we cannot judge es el amor de Dios. is God's love. Les cuento una anécdota ya para terminar. Here is a wrapping up anecdote. Recién yo acepté a Cristo, As soon as I accepted Christ 20 años, hace 20 años, 20 years ago, los años 90, it was in the 90s. Colombia se vivía una guerra de carteles. There was a cartel cartel war in Colombia. Y hubo grupos sicariales famosos. And there were Sicarios, no, shooters famosos. that were very well known, hitmen that were very famous. Es que no duraban mucho de famosos porque los mataban. They were not famous for long because they would get shot. Y tal vez los más famosos fueron los que eran los llamados anillos de seguridad de Pablo Escobar. And maybe the most famous ones were the so-called security rings from Pablo Escobar. Uno muy terrible fue el de los hermanos. Ahí se me olvidó. Los Prisco Lopera. Los Prisco. Prisco Brothers was very known and very Me confundí. famous. Pero bueno. Bueno, les cuento el milagro, no el santo. Bueno, Okay, I'm just going to tell you about the fact, okay, not el about hecho the es que era saint. una familia There's a family, y ese combo de su familia, and these people here, que eran los de uno de los que fueron de confianza. they were like Pablo Escobar's right hands. Porque en la medida que los mataban, pues tenían que reemplazarlos. Because of course, as they were getting killed, they had to be replaced. Uno de ellos no lo mataron y fue a parar a la cárcel de Bellavista. One of them was not killed and ended up in Bella Vista prison. Un hombre peligrosísimo. It was a very dangerous man, Y era hombre muerto, o sea, era evidente que en la cárcel lo iban a matar. and it was evident that he was going to get killed in jail. Mi pastor Andrés Bonche en ese tiempo My pastor at the time, Andres Bonche, servía en las cárceles rescatando sicarios. he used to volunteer in prisons, preaching the gospel to hitmen. Y este hombre aceptó a Cristo en la cárcel de Bellavista. And this man accepted Christ in the Bella Vista prison, Pero era hombre muerto. but he was a dead man. Y el pastor fue a hablar con los que tenía que hablar, no sé quién, y Pastor- consiguió que lo trasladaran para Bogotá. Pastor was able to arrange for him to be moved to the prison in Bogota. No había llegado a Bogotá y ya el run run en la modelo era que lo iban a matar. He hadn't even arrived to Bogota, and in La Modelo, which is the jail in Bogota, the rumor was that he was going to get killed. Entonces él habló y pidió algo imposible. So he talked and he asked for something that was impossible. Si lo dejaban servir su pena fuera de la cárcel. If he was going to be able to serve his time outside of jail. ¿Por qué digo que es imposible? Porque el asesinato no es escarcelable o no es para hacer casa por casa, nada de eso. Why do I say it was impossible? Because he was accused of being a murderer, and that's nothing that he can be done for him Además, to porque era serve un in hombre home. supremamente peligroso. Also because he was a highly dangerous person. Pero como Dios es Dios, But since God is God, y estoy seguro que fue por el genuino arrepentimiento de su corazón, and I am sure that it was because of the genuine repentance in his heart, el hombre lo dejaron por fuera. he was let go to serve in his house. Se tenía que presentar, creo que era todos los días o cada tercer día, para demostrar que estaba ahí. He had to go, I think, every day or every other day to be there to show that he was still there. Y entonces este hombre se sentaba en la iglesia con nosotros. So he would just sit at church with us. La iglesia era una cosita muy chiquita, era un garajito. It was a garage. It was very small. Ahora es muy grande, pero en ese tiempo era un garaje. It was, and it is now big, but at that time it was just a garage. En ese tiempo a mí me daba pena, vergüenza, la alabanza, alzar las manos, todo eso, cantar, me daba vergüenza. By the time I was really embarrassed by like lifting up my hands and singing and jumping. Entonces siempre me hacían la última fila al lado de la puerta con mi bebé en los brazos. So I used to just be in the last row holding my baby in my arms. Cuando empezaba la alabanza, When worship would start, lo pellizcaba, I would pinch him. él gritaba, He would actually yell or Empezaba a scream. llorar. He would begin to cry. tocaba salir. So I had to leave, you know. Y me iba a media cuadra a comer empanada con tutti frutti mientras pasaba la alabanza. And I would go half block away to eat empanadas and some sodas while the worship was played. Resulta que este hombre, And what happened is that this man, él no se salía, he would not walk out, pero se sentaba ahí también en la última fila porque también tenía un bebé en los brazos. but he would also sit down in the last row because he also had a baby in his arms. Bien pequeña que era la iglesia y más de la mitad se fue. And it was very tiny and more than half people left. Y yo decía, pastor, pero yo no entiendo, yo era recién convertido.
And I was like, Pastor, I don't understand. I recently had accepted Christ in my La heart. Biblia dice que al que mucho se le perdona, mucho ama. And the Bible says that he who is forgiven much loves much. Tan enamorado y tan agradecido yo con el Señor. And I was so in love and so grateful with God. Y yo no lograba entender por qué la gente se iba. And I couldn't understand why people was leaving the church. Pastor, ¿pero por qué están yendo? And I was like, Pastor, why are they leaving? Iban porque no entienden la gracia de Dios. And he said, Ivan, this happens when a person does not understand God's grace. La gente se va porque dicen, ¿cómo es posible que ese asesino Because- esté alzando las manos y adorando a Dios? What they think is, how is it possible for this murderer to be lifting up his hands in the house of the Lord? Ahora, humanamente tiene sentido. Now, humanly speaking, it actually does make sense. Porque alguien se sentaba y decía, pero es que si mi pecado fue que engañé a mi mujer, yo Because- nunca maté a nadie. Somebody would say, my only sin was that I cheated on my wife. I never killed anybody. Otro decía, mi pecado es que robaba en la empresa, pero yo nunca maté a nadie. Somebody said, my sin is that I was stealing money from my company, but I never killed anybody. Y humanamente es así. And humanly speaking, it is right. Pero espiritualmente, ¿cuánto valía el pecado de Prisco Lopera? But spiritually speaking, how much was Prisco Lopera's sin price? Muerte. Death. ¿Cuánto valía el pecado del que adulteró? How much was worth, or how much was the sentence for the adulterous one? ¿Cuánto valía el pecado del que robó? How about the thief? ¿Cuánto valía el pecado del que vio pornografía? How much was the sin for the one that watched porn? O sea, todos debíamos exactamente lo mismo. All of us own the same amount. Y el amor de Dios And God's love pagó por nosotros. paid for us. Ese es el juicio que es pecado y que no podemos hacer. This is actually the judge that says, or the judgment that calls sin and what we cannot do. Cuando decimos esta persona pecó, When we say this person sinned, ya no hay esperanza. there is no hope. Gálatas 6:1-2. Galatians 6:1-2. Si un hermano peca, If a brother in the faith sins, ustedes que son espirituales, you who are spiritual, restáurenlo en amor, restore him in love, teniendo cuidado being very careful de que no van a caer ustedes en lo mismo. not to do the same. Ahora, ¿cuál es la condición? Now, what's the condition? Que esa persona se arrepienta. For that person to repent. ¿Y cómo sabemos si se arrepintió? How do we know if he or she actually repented? Ninguno de nosotros sabemos. We do not know. No lo podemos saber, Nobody can know, pero Dios lo sabe. but God knows. ¿Y cómo vamos a saber How do we nosotros? know? ¿Cómo vamos a experimentar nosotros si Dios, o sea, si esa persona se arrepintió? How can we see if the person actually repented? Por el fruto. Because of the fruit. Porque Dios va a hacer con esa persona Because God will do with that person su voluntad. His will. ¿Cómo se sabe que yo me arrepentí de todo el mal que hice? How do you know that I repented from all the evil that I did? Por lo que Dios está haciendo ahora. Mi esposa dice que por la esposa que tengo. My wife says because of the wife that God gave you. ¿Sí? ¿Sí? Yeah, right, Porque actually. no la merecía. Because I did not deserve my wife. La pisoteé, I trampled over her. la maltraté, I mistreated her. le fui infiel, I wasn't faithful. le hice daño. I hurt her. No la merecía. I did not deserve my El wife. hecho de que ella esté conmigo And the fact that she's with me today es por la gracia de Dios. is because of God's por lo grace, que yo hice. not because of the things Sí, I've done. sí es un fruto, So yeah, this is actually a fruit, pero solo el tiempo. but only time. ¿Saben que yo me convertí y salí de Colombia muy rápido You después de que see, me convertí? I accepted Jesus Christ and I left Colombia soon after that. Y ahora hemos vuelto mucho a Colombia y Dios nos está usando mucho ya, And we have returned many times to Colombia and God is using us in a great way there, excepto con la gente que me conocía, except with the people that used to know me. porque ellos se quedaron con la imagen del Iván Because they kept that Ivan's image y no conocen nada de lo que yo soy acá. and they don't know about what I am now. Ellos conocen el Iván de hace 20 años. They know the 20 years ago Ivan. Tremendo, ¿no? Es el fruto. It's the fruit. Entonces, ¿a dónde los quiero llevar con esto? So where am I trying to get here? ¿Tenemos que juzgar el pecado de lo que pasó? We need to judge the sin of what happened. Sí. Yes, we do. ¿Teníamos como la iglesia la obligación de denunciarlo? Did we have as a church the obligation of reporting this to the police authorities? Sí. Yes. Tenemos la obligación de estar ahí si esta persona se quiere restaurar y quiere seguir caminando con el Do Señor. we have the obligation of being present to see if this person wants to be restored and walk with God? Sí. Yes. Es lo que Jesús hizo, lo que ha hecho por cada uno de nosotros. It is what Jesus did, what he has done for every single one of us.
Eso es lo que tenemos que hacer. And this is what we're called to do. ¿Y qué de las consecuencias legales y todo eso? What about the legal consequences and all of that stuff? Eso sí ya es cuestión del gobierno. That's actually a matter that belongs to the government only. Yo lo único que sé, The only thing I know llevo 20 años experimentándolo y viéndolo ocurrir. is that I've seen this for 20 years all along. Que el que se arrepiente de su That pecado, he who repents from his sin se aparta de su pecado, and walks away from his sin alcanza la misericordia de Dios. reaches God's mercy. ¿Y qué es la misericordia de Dios? What is God's mercy about? Que la esposa que maltrataste por 11 años y le fuiste infiel, That te the ame y te spouse that I mistreated for 11 years and I was unfaithful to now can love me and respect me. respete. Que los hijos que abandonaste y maltrataste, The children that I forsook and abandoned and mistreated te amen, te respeten y sirvan a tu lado. now can love me, respect me, and serve next to me. Eso es misericordia. This is called mercy. Eso es gracia. This is called grace. ¿Se entiende lo que estoy tratando de decir? Do you understand what I'm trying to tell you, church? Porque en unas circunstancias tan difíciles como las que estamos viviendo, Because in circumstances as tough as the ones that we're going through, Satanás quiere dañar nuestro corazón Satan wants to damage our heart y separarnos de Dios and separates us from God, o sentarnos con Satanás en la silla del acusador. or sit us along with Satan in the accusing chair. Hay 3 sillas enfrente del trono de Dios. There are 3 chairs in front of God's throne. La de Jesús a la derecha del Padre, Jesus was right on his right side, el abogado defensor. the advocate, the defendant. La de Satanás, el acusador. Satan's chair Y la del acusado. and the accused one. Dice, si nosotros And it says, if us, estamos sentados juntamente con Cristo. we're sitting next to Christ. I don't know if the Bible says next in English, because in Spanish it says in Christ. Okay. We're sitting in Christ. Estamos en Cristo, We are in Christ, en esa silla de defensa. on that chair of defendants. Pero posiblemente, But possibly, y por nuestra responsabilidad, and because of our responsibility, nos paremos y atravesemos la sala we can actually walk throughout the room y nos sentemos en la del acusador. and sit down in the accusing chair. Según aprendimos hace 15 días, ¿cómo se llama eso? Did anybody learn 2 weeks ago what that is called? Pecado. It's called sin. Cuando manifestamos la naturaleza de Satanás. When we manifest Satan's nature, Cuando hacemos eso, when we do that, el Señor dice, en aquello que acuses, in whatever you judge, vas a ser acusado, you will be judged. vas a ser juzgado. You will be judged. Y se convierte en pecado. And it turns into a sin. Y lo más terrible de esta situación, And what's the most horrible thing about this situation? aparte de lo terrible que ya es las personas que han sido afectadas, Besides of how terrible it is and besides of the people that have already been affected, es que muchos de nosotros nos pasemos del lado del Señor is for many of us to walk from God's side y caigamos en las manos de Satanás and fall into Satan's hands por convertirnos en acusadores. because we become the accusers. ¿Me estoy haciendo entender? Do you guys follow? Legalmente se está haciendo lo que tiene que hacer. Legally speaking, we're doing what needs to be done. El gobierno va a hacer lo que tiene que hacer. The government will do what the government needs to do. La persona tendrá que pagar lo que tenga que pagar. The person must pay whatever they have to pay. Pero espiritualmente, But spiritually speaking, su pecado vale el mismo precio que vale el tuyo y el mío. his sin is worth exactly the same than yours and mine. Yo sé que no es fácil de digerir, And I know this is not easy to digest. porque es como cuando en la iglesia recién yo empecé en Bogotá, uno no podía entender cómo el pecado de un sicario que mató a un montón de personas era igual que el mío, que Because era borracho, periquero y mentiroso. O sea, no era lo mismo. like when I started, I couldn't understand why my sin was exactly the same than the sin of this man that had killed many people. I couldn't understand that, and I thought it was not the same. Pero así es para Dios. But it is the way God looks at it. Y los que tenemos varios hijos lo sabemos. And if you have several children, you know this. Tenemos unos hijos que han sido más terribles que otros, We have some that have done more things than the others, ¿o no? don't we? Pero tú estás siempre ahí. But you're always there. Yo sé que no es usual en un servicio, en una prédica, decir, ¿hay preguntas? And I know that it is not the same or is not usual in a preaching to ask this question, which is, are there any questions? Pero yo creo que hoy amerita preguntar. But I believe questions needs to be asked.
Porque el tema es muy, o sea, la línea es muy fina because the line is very thin entre juzgar el pecado between judging sin y convertirnos en acusadores. and becoming the accusers. Es muy fina. It's very thin. Y eso es lo que Satanás se aprovecha para alejarnos de Dios cuando una situación como esta ocurre. And this is what Satan uses in order to deviate us from the presence of God in these situations. ¿Por qué Dios permitió esto? Why did God permit this to happen? Porque cuando nos creó a todos los seres humanos nos dio la libertad de decidir. Because when He created us as human beings, He gave us the freedom to choose. ¿Alguna otra pregunta? Any other question? Bueno, si no quieren hacer una pregunta en público, lo que If sea, there are vamos no a quedar acá un rato. questions, we're going to stay here. You can come approach us and then we'll answer questions. Pastor Andrés también. Pastor Dani Andrés. también. Me atrevo a comprometer tu tiempo. Daniel will also answer the questions Por si alguien necesita preguntar algo. if anyone needs to ask anything. Pero lo que yo siento que Dios quiere que cada uno de nosotros entendamos. But what I believe God wants for each one of us to understand No permitamos que el pecado de otra persona is not to let other person's sins nos lleve a nosotros to a la lead iniquidad de us vivir en pecado. to the iniquities, to the lifestyle of living in sin. Porque acusar es pecado. Because accusing is a sin. Juzgar es pecado. Judging is a sin.